man bandu kam kerina Moria kekelengen kami, si tetap bergabung ras setia ras kami i bas channel YouTube kami enda. Uga beritandu senina Moria? Kai pe si inanamindu ras uga pe kecibal kegeluhenndu, pengarapen kami ras pertoton kami man bandu kerina. Dibata si nemani kam, Dibata si mpegegehi kam, Dibata si masu-masu kegeluhenndu, sangap encari sehat daging kula, kuat bersama Tuhan, dan bertumbuh dalam pertolongan Tuhan si erbanca kinitekenta turah ras pengarapenta tetap si endesken man Dibata. E maka senina Moria, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari ras kita ertoto. Bujur i bas lias atendu, Tuhan. Layakken ras ajari kami, nuriken kebenaren katandu. Pimpin kami salu kuasandu, Tuhan, gelah i bas kami nehken ras makekenca, iangka kami si payo ras si banci ilakuken kami erpalasken penampatndu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Senina Moria, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Morianta, si pemena iogeken kami erpalasken Kitap Jeremia pasal 31 ayat 15, bagenda katana. Nina Tuhan, "Terbegi sora i Rama nari, sora tangis si meriso. Itangisi Rahel anakna, enggo bene kal kerina. E maka ia pulih pe atena lang." E maka iterusken ku bas Jeremia pasal 47, khususna ayat si peduaken iogeken kami man banta. Nina, "Nehenlah, mulsak me lau belin e i utara nari. Jenari ergalu endesken sada lau belin bancir. Ilembana kerina negeri ras kerina si lit i je, subuk kuta-kuta ras kalak si nggeluh i je. Serko kalak mindo penampat, kerina kalak si ringan i doni enda nderkuh kerina." Cibarenda me si menjadi pengogen sebagai palas renungen i bas kita ngikuti PA Morianta. Janah si menjadi tema PA Morianta minggu enda, emkapen ilemba lau mbelin. Diterjang, diterpa oleh air yang begitu besar. Enda me kira-kira terjemahan bebasna ku bas bahasa Indonesia. Salam sehat, salam tangguh, salam ate metedeh man bandu kam kerina senina Moria kami. Ayo, semangat kita kerina. Ula lit si tading-tading bas PA Morianta enda. Sebab kerina kita Moria, semakin banyak kita mendengar firman Tuhan, semakin dibekali, semakin diingatkan untuk menjaga sikap dan hati, bahkan seluruh hidup kita, gelah reh payona kita kerina anak-anak Dibata. E maka i bas kita memasuki PA Moria si pertama lebe, guna banci ngantarken kita ku bas perikopta enda, emkapen kecedan akibat daripada banjir lau, enda kuakap lanai banci kita tutup mata kerna si melala kejadian-kejadian alam si iakibatkan oleh banjir yang merusak la hanya pertanian, pemukiman, bahkan lain-lain sebagainya, melala kal enda icedaken oleh banjir, ntah pe lau si mbelin si menerpa lingkungenta. Jadi akibat si kerina kai erbanca? Sampai saat ini banyak sekali hal-hal yang mengatakan kita saling menyalahkan. E, akibat si ah nge, akibat si e nge maka bagenda. Adi nanai nari mulai kin kami sekolah pe enggo ikataken banjir terjadi akibat penebangan hutan secara liar berkelebihan, ras pe la lit enda keseimbangan dengan penanaman. Bage ka pe pembuangan sampah sembarangan ras la terkendali, e hal klasik dalam sumber terjadina banjir. Tapi seh i bas paksa enda, dunia sendiri ini menjadi masalah loh. Mengatasi kerusakan lingkungan e, dunia enda pe bergumul, berpacu untuk memperbaiki kerusakan yang terjadi i bas tinepa Dibata si enggo terjadi i bas paksa enda. Seh maka kita masuk ku bas PA Morianta enda pe, kita diingatkan kembali erpalasken uga tema enda nuduhkensa uga terpaan lau si mbelin e akan merusak la hanya lingkungan, tapi mental manusia juga bisa rusak akibat kerusakan alam itu sendiri. E maka masuk kita ku bas poin si peduaken si menjadi renungenta enda. Uga enda igambarken Nebukadnezar si cukup mbisa, si memerintah i bas kerajaan Babel, janah kerajaan enda cukup mbelin, cukup hebat dan berkuasa. Seh maka ketika dia berkeinginan untuk memperluas kerajaanna, kai pe banci lakokenna, sebab ia bangsa si megegeh me bage. Tapi i bas kecibal si bage rupana, i bas keinginenna untuk memperluas wilayah kekuasaanna, terancam nge kerina bangsa-bangsa si lit i bas sekitarna enda. Baik bangsa Babel, bage pe bangsa si lit i sekelewetna, termasuk kalak Pilisti i je, e me bangsa-bangsa si terlibat ku bas penyembahan berhala. Artina, kehancuren nandangi bangsa-bangsa sekitar Babel, baik Babel sendiri dan bangsa-bangsa di sekitarnya, kerina kalak si la nandai Dibata. Jadi, untuk memulihkan kembali gelah banci kedaulatan Allah itu kembali nyata, kuh kal kepeken cara Dibata mendidik, mengingatkan, menegor, baik bangsa si megegeh, bangsa si la megegeh, gelah banci kembali kepada kehidupan yang mengandalkan Tuhan. Gelah banci mendudukkan kembali kiniteken si payo man Dibata. Jadi i jenda sada syair si menggambarken ancaman e, enda me si iangkatken ku bas bahan PA Morianta enda. Ancaman si cukup mesangat e iandingken bagi lau si mbelin, si menerpa, si merusak. I ja lau e hadir, merusak lingkungan, merusak pemukiman, merusak rumah, menghancurkan harta benda, ras si debanna. Terpaan e cukup membawa musibah si berdampak mendukakan orang yang menghadapi musibah tersebut. Bage belinna enda ancamen nandangi kegeluhen bangsa-bangsa sekitar Babel. Ancaman datang dari bangsa yang kuat membuat bangsa yang lemah akan ketakutan. Tapi bicara bage gia uga gegehna pe bangsa Babel. Tapi i jenda bukan berarti tidak ada solusi terhadap apa yang terjadi. Adi sinen masalah bencana alam iperhadapken ras situasi ajar-ajar ketika ia ras Tuhan Yesus berada di dalam perjalanan danau, reh angin meter, seh maka galumbang si meganjang, seh maka ajar-ajar mbiar. Matius 8 ayat 24 seh 26. Tapi i bas ketakutan ajar-ajar, hanya sekali sergang si ibereken Yesus, ngadi kerinana. Ate kami ngangkatkenca man banta uga cedana, uga hebatna pe alam enda, termasuk kuasa si menindas, mengintimidasi kegeluhenta. Semua itu tunduk kepada kuasa Tuhan. Adi bage kal, kai si harus silakoken? Si harus silakoken adalah hiduplah dalam aturan Tuhan. Di luar aturan Tuhan, kacau kehidupan kita. Sama seperti bangsa Pilisti. Kacau kehidupanna, mbiar ia katawari paksa pe, terancam kehidupannya. Tapi di dalam persekutuan kita dengan Tuhan, alam ini juga tunduk kepada kuasa Tuhan. Kita pe tinepa Dibata tunduk man kuasa Tuhan. E maka i bas kita ngorati kata Dibata enda, marilah kita kerina Moria. Apa yang harus bisa kita lakukan? Gelah ancamen si mbelin e la menerpa kegeluhenta. Lau si mbelin e la merawa man banta alu nerpa kerina pemukiman bahkan kehidupan kita. Salah sadana, uga kita banci enda hadir sebagai orang pendamai di mana pun kita berada. Pendamai terhadap lingkungan ras situasi kegeluhenta. Salah sadana, si seh asa genduari masalah besar ning kami ndai, sampah e langa terkendaliken. Melala denga nge kalak e sembarangen membuang sampah. Kutera kalak kutera labo dalih, lingkungan e yang penting bersih. Limbahna e la pikirkenna kalak si deban banci mengakibatkan banjir ras si debanna. Jadi alu kita ngikuti PA Moria enda, marilah aksi kita semakin dipertajam, amin pe enggo rusur si belasken enda. Pertajam, tingkatkan kepedulian kita ras aksita, lako banci erbahanca lingkungan ini sebagai tempat kita menerima berkat dan anugerah Tuhan. Labo bencana, tapi berkat Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta, lit enda piga-piga hal si mungkin si banci sibaba ku bas sada diskusi. Adina i bas nomor 1 enda, nuri-nuri nina mungkin kari melala si banci situriken. Apalagi kita i bas wilayah Jakarta enda si melala kena banjir, banci situriken. Bage pe di luar Pulau Jawa mungkin pernah ngadapi bencana hal si enda. Mungkin kita banci berbagi, ya. E maka nomor 2, kai nge si banci silakoken gelah lau e banci jadi teman dingen baba kegeluhen man banta? Si banci silakoken adalah, marilah kita belajar menikmati kebaikan Tuhan bagi kehidupan kita. Alu cara uga? Siupayakenlah gelah ula terjadi banjir, gelah ula terjadi enda selokan tumpat. Enda kerina salah sadana adalah sampah rumah tangga si la terkendaliken ras si debanna. Moria, kita ididik guna banci enda jadi pelaku untuk bisa membuang sampah itu pada tempatnya. Kita banci mpersingeti kalak si deban, menerapkan dalam diri kita, dalam keluarga kita, gelahna mengoptimalkan pembuangan sampah itu pada tempatnya lah. Ula sembarangen, gelah banci enda ula terjadi banjir si mbelin, ula terjadi kerusakan lingkungan ras si debanna. Jadi, i bas kita memasuki penungkunen si nomor 2 enda, si banci silakoken mulailah hal yang terkecil di dalam diri kita. Gelah hal enda banci dalam hal yang terbesar pun kita sudah siap untuk bisa melakukannya. Mungkin terdauhen banci siorati kari bas diskusi. Sebab kata enda enggo rusur kal siorati. Masalah enda enggo jadi masalah si enggo umum kal. Lanai masalah si mbaru man banta. Tinggal lagi bagaimana kita memfollow up, menindaklanjuti. Mari siban aksita kerina, Moria. E maka enda me si banci turiken kami, erpalasken bahanta enda. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina. Semangat, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Bujur i bas lias atendu, Tuhan, sampati kami ngertiken ras makeken katandu. I bas Kristus enda me pengarapen kami ku lebe-lebendu. Amin.